Abanyarwanda baravuga neza yuko sinabanyarwanda gusa nabandi bantu benshi cyo kimwe n'abarundi abagiye barakwagiriza yuko wakoresheje ururimi rw'ikinyarwanda ibiganiro wakoze wabiciye ariko ari ahantu ushaka duhagarara tuvuze ego Dramati yakoresheje ikinyarwanda so why koresheje ikinyarwanda nkoresha ikirundi ya okitageti kwigirirwa n'ikinyarwanda kwigirirwa ari kirundi none umuntu yigiriwe you see I mean umuntu wese abashaka kurondera point approving abantu kugira abumvisha yuko iki kintu it's not worth it, you know, raba yagize ibi at the end of the day naho noririmba ikiyapani numurundi azo yaririmbye ikiyapani ejo ari nazoja guperforminga mu Buyapani bazovuga ngo ni wiwaca jenga bazovuga ni murundi ajenga ino musi jewe byonyohera byatari mbonye Fizo Satbi aribo bantu bariko bafata inimero imbere mu influence abandi ba artistes aribo twebwe gukora ama collabo menshi ari international gukora ama media tour ari international urumva gucreating ama connection ari international reka tududure ko dukubitireko muri Satbi mukuru wawe yavuze yuko gusora indirimbo mu kwambera ari amakosa aravuga ko mu vyigwa amazi imisi yiga ivyigwa vy'umuziki amazi imisi yiga yasanze ko gusora umuziki mu kwambera ari amakosa kujya ishure mu ishure rya kangahe rega abanyeshure bose bize suko bamenya ariko kandi drama kuri ko bamwishura bibaje ko ese nigeze ndamwishura je nta muntu numwe nishure nta muntu numwe nishure yavuze gute rero ahora bisomye ko wara replying bon wara mu zindi system nk'umu artist none yamentioninze nawe ntiyamentioninze ariko yavuze yuko mu vyigwa yize yakoze mu bijanye n'umuziki yasanze uri mu artist akomeye gusora umuziki mu kwambere kandi amakosa akomeye cyane kandi Dramati nko bari mvyasoye umuziki mu kwambere ujya muhungu rero bakuze umutanirwa TV ndabaramukije mumeze gute nitwigera tunabukiretse yo twigirisha n'andi promoter umuganga umutanirwa tuta kitsimya moto vamos vap killer gise ugaruka ntwari kirumara mu muzika wa 2 Mr Big Fish igifiki ni kimera dutu ntagatima nigirira shaka kyamanga sinzi twese ari abantu ngaha tugendana inkovu z'urukundo cyangwa inkovu z'abantu baduwe mukiye twahoze dukunda naho Dramati yaririmbye ivy'urukundo ariko hari ibindi bipeti nawe babifise imyaka myinshi ariko dufata nk'ibidogo byaduwe mukiye mu buzima twabuze mu buzima kandi bara abantu twemera kandi bari ruhande yacu rero imitima yacu bakayijanjagura bigatuma dushaka kubaho twenyene tunavuga ni ma Paris tukagenda ma Beijing tugenda ariko turi twenyene ariko iyo bigura tukabona ngo rugendo na Santi Buja travail yari kujana nabo bapambaranye kuva kera muri fashion bari na China kure wanangwa ama continent lakini blaza na sepa ye mwenyewe ibyo wa transfer ibintu by'amazero umeze gute rero abantu twigera tunarwa n'umunsi rero mutumire wacu no munsi muramuzi murinze mubona ishusho giwe sinda kuvuga ngo yivuge ko musanzwe mu muzi n'umu hitmaker aho indirimbo nyinshi mwagiye murakunda ndetse no mukunze ndetse akaba nazo ndirimbo ko ziratuma afata rutema ikirere aja mu bihugu bitandukanye yitwa Dramati Baby Killer my G wagwana uko fresh my G meze neza Amerikaza bana santi yakuzana impuzu zo kwambara ma Paris ma Ufaransa unazivara mu kipindi changu kugira werekane iki wereka abantu iki nk'abajournaliste tutambara nushaka kwerekana ntiwambara agenda gerageza muta nagerageza it's your boy Dramati aka unambisha musika Baby Killer your favorite kabisa welcome to Mutananirwa TV eba ndakwibutse neka uyu ari mu baririmbyi ba mbere baduye ikiganiro kintu kidasanzwe ibintu bidasanzwe kandi kwa dusubiye guhura drama urabizi neza iyo uhuye n'umutananirwa je kugira ndinde nakubwira ati drama kindaje tuyage nuko hari mu biganiro manzi misukora na bagenzi banje ari ahantu utigeze ushikana nifuza ko ndashikana abakunzi umutanirwa n'abandi bakunda umuziki en plus ndigifiki nini kabisa umuziki wacu urikora imbere umuziki wacu urikora tera imbere creativity n'ibindi byinshi twabonye muri ntagatima cyari birenze Dramati gandirimbo yamutwaye amafaranga ngahe I mean ni namakosa nk'umu artist kuja mu detail mugabe it's a lot of money kandi ku ruhande rw'iwanje niyo nivo nashikanyeko
n'inivo y'aba sponsor banje and tunabashimira hano hose bari. Ego ariko tukiri ngano kuko tuzi ko umuziki wa Dramati kugira usohoke bifata igihe kinini bivanye na investissement birimwo donc ure investissa cyane ushimo amafaranga menshi ariko tugashaka kumenya rero cyane cyane kuko igihe uko imisi igenda nuko bari imvyo mbwira muraba update uko muba update nuko mushira amafaranga igendira imbona gatima ugereranije turagwa muri 20 cyane turi musi turarenga ko duki mugasi vyataye ego ntaco indirimbo yaremwe ryari yabayeho ryari bigenze gute indirimbo yamaze yakozwe haize almost 1 year. The idea nayironse haize umwaka uheze like nko mu ntango za nk'igisohora kusho naiso niyo yari yatanguye before ego so munyuma rero yeah munyuma ntitwari bwayubake kujya yari imeze like right now mugabo the idea twatanguye kuririmba kwera kijya ndirimbo yavuye kwa Joel yari beat yari kararirimbira ko je ndayikunda ndayiririmbira ko ibiragumye ngaho so later niho habaye nyine ibintu byambaye ko tundavuga ati you know what ya ndirimbo reka tuyikore cause irajyanye na situation I'm going through right now. Ama ucurayikora bivuye ku ngiro barababajwe ko narabonye ibiganiro bagira vuga inkuru zawe z'urukundo n'ibindi byinshi byagiye birakubabaza mu rukundo ariko se ngomba kugaruka kubera ko je nipanze kivingine bitandukanye n'ivyo numvise kuri Dramati indirimbo ntagatima igihe uyisohora muri target zawe hari cyo babona ko yari gwava yungura umuziki w'u Burundi muri rusange uravye no gwego Dramati ageze of course kubera ko bura statements bura ikintu cyose mu artiste abakoze nuko abashaka ko haja kitafari kuyandi matafari asanzwe ahari so every time I do something nuko mba nizera ko hari inyungu biza kuzana ku muziki wacu en general. Ego ndi ngahe ngwanye y'u Burundi yagwanye na midere w'u Rwanda ku ndirimbo ntagatima I saw that for sure kama kawaida bavuze neza abanyarwanda baravuga neza si n'abanyarwanda gusa n'abandi bantu benshi cyo kimwe n'abarundi abagiye barakwagiriza yuko wakoresheje ururimi rw'ikinyarwanda ibiganiro wakoze wabiciye ariko ari ahantu ushaka duhagarara tuvuze ego Dramati yakoresheje ikinyarwanda so why koresheje ikinyarwanda nkoresha ikirundi target yarirwa n'ikinyarwanda kwigirirwa ari kirundi none umuntu yigiriwe you see I mean umuntu wese abashaka kurondera point approving abantu kugira abumvisha yuko iki kintu it's not worth it, you know, raba yagize ibi at the end of the day naho no ririmba ikiyapani n'umurundi azoyaririmbye ikiyapani ejo nazoja guperforminga mu Buyapani bazovuga ngo ni wiwaca jenga bazovuga ni umurundi ajenga so umuziki twakuze tuzi ko atarurimi ugira Kidumu yararirimbye nani mwisi wa mapenzi si kirundi mu Kiswahili so at the end of the day twebwe turirimba umuziki kwera ko umuziki atarurimi na rumwe ugira ni nkuko neje nshobora kuza nkaririmba indirimbo y'igishinwa urumva it's all about gutanga message kandi nyimba no gukoresha no rurimi nuko nzi ko hari abantu bashobora kuba bagumva batahura ivyo bintu dufise kandi ntimwirengagize kwisoko rinini turifise mu Rwanda bisigura abantu bo influence cyangwa bagukurikira cyangwa bakwigana bagume kuri uwo mutindo nyene umwe wese akoresha inzira ziwe nubona bigukundiye kunyigana why not do it kubera ko sirega ushizemwo logique ukashaka kumviriza indirimbo nyinshi z'abarundi bro uza gusanga ari the same thing nuko gusa nyene batabifatira umwanya maybe kubera ko atari Dramati maybe wamafiteri y'ivyongereza. That's the thing. I don't even know impamvu ivyo biboro babivuga bro. That's minervari ngene zizivye. Ibitiyo ma even if. So at the end of the day umuntu atahure yuko umuziki nta rurimi ugira. Ego. Na uririmbye ikinyarwanda, uririmbye ikirundi. Juno araririmba ikirundi. Ntavyo bavuga hariya cause barabizi yuko umuziki nta rurimi ugira. Ariko tukiraho nyene abanyarwanda bamwe mu ba promoters bahariya barakwatatse bavuga yuko wiganye muri ivyo wabo Eazy. Kweki ndamwigana. We navugiye ko indirimbo yanje maze umwaka wose. Okay, bo bavuga yuko gwera kuri Sambolela n'izindi. Ikari. Kuvembe na kwafi. Yahi. Ubu rero abantu bose bimwesheje ipanje. Ubu we kufisa Madrid wiganye rema. None
ariko izo message iyo kwafi niwe yayitanga bura kuri sambolera kudu ndabibona balaki mba mbona umengo people are looking for nyene iyo detail yo kugira nyene baronka ivyo baba barakuvuga ko bibi komsa abantu bagutahure nabi kwiganye kubera ko kwigana ugiye kuraba indirimbo zose uzosanga atandirimbo nimwe original ihari nawe uragenda ukiyugarana muri studio no mu producer mugakora indirimbo musohotse ukumva indirimbo kavuga none ko bisa ni so biragoye kuba 100% creative kuburyo uza kwisanga uri unique kuri sound yawe. Dramati yaratembere cyane mu gihugu cy'u Rwanda. Wakoranye n'abaririmbyi benshi. Eazy muri plan zawe yarimo mu baririmbyi mwakoranye. Yararimo he is actually a good artist. Yeah. Ejo canke ejo bishobotse akaba arimo that would be good. Ariko nta project nimwe mugeze mukorana. Igihe cyose wagiye mu Rwanda. Never. Ariko je kubwanje narabishimiye kubera ko nimba umuririmbyi w'umurundi ashobora kuba ikiyago mu kindi gihugu. Yeah, that's a good thing. Ni step ariko bamwe tubitahura kumwe kandi niyo mpamvu mba ndi ngaha kugira ibiro by'abantu bose. Wewe making sure yuko creating ivyo biyago, making sure yuko you are the headliner, making sure yuko nabo bantu bibavuruga mu mutwe. That's the purpose. Indirimbo hagati muravye ngene yagira akigwa cyane ngene yakiriwe gushaka no kanya kubwa wibona gutu uravye statistic. Njemeze neza vyatari. I'm very proud and grateful kubera ko umaze umwaka wose utaririmba, it's very hard for you gusohora indirimbo and then everywhere gusanga abantu bariko barayumviriza canke people are singing it canke ukamenya yuko ejo ni waronka stage iyo ndirimbo ni waririmba ntuzuririmba wenyene. So it's a very good thing and I appreciate all of them. Ego reka tududure ko dukubitireko muri bisabi mukuru wawe yavuze yuko gusohora indirimbo mu kwambera ari amakosa aravuga ko mu vyigwa amazi imisi yiga ivyigwa vy'umuziki amazi imisi yiga yasanze ko gusohora umuziki mu kwambera ari amakosa kujya ishure mu ishure rya kangahe rega abanyeshure bose bize suko bamenya ariko kandi drama kore ko bamwishure bibaje ko ese nigeze ndamwishure je nta muntu numwe nishure nta muntu numwe nishure yavuze gute rero warabisomye ko warareplyinze bon mu zindi system nk'umu artist none yamentioninze nawe ntiyamentioninze ariko yavuze yuko mu vyigwa yize yakoze mu bijanye n'umuziki yasanze uri mu artist akomeye gushora umuziki mu kwambere kandi amakosa akomeye cyane kandi Dramati nko bari mvyasoye umuziki mu kwambere ujya muhungu rero ni mu artist akomeye vyatari is a very good artist kandi Burundi burabisha amaso buniteze ko ibintu byinshi mugabo iyo titre ntikwemerera kutabesha canke kuvuga ibintu bitari byo canke ukihenda urumva even n'abantu badukuriye mu politiki zorabe President Trump ari yavuga nk'ikintu ukumva nyene yuko urumva so ubunini bwawe ntibukumvishe yuko kunyerera kwihenda bitabaho uri umuntu birasanzwe gendera ba Bruno Mars barasohoye indirimbo mu kwambere baramuhaye ba Asaki basohoye EP basohoye indirimbo mu kwambere Burna Boy ni basohoye indirimbo mu kwambere bro umuziki nakwezi ugira ahubwo wowe ni waba uri tayari do your thing kubera ko umwe wese afise calendrier yiwe afise ngena panga ibintu we ni wumva umenga indirimbo zihari zaguteye ubwoba gusohora indirimbo kubera ko maybe ubona amanivatari karahura wait igihe ubaye ready urasohora indirimbo bitaravye ngo ni mu kwezi kwa kangahe mu kwambere mu kwa kabiri muri post wa postinze ariko benshi barakwagirije ati wowe kushaka kwigeranya na banaka nta muntu umwe negereranije nawe kandi I have a freedom of speech James Surusha go kuvuga ikintu cyose nshaka cyaba kibi cyangwa ciza at the end of the day nuko biba vya numva ko nduhutse kuvuga ico kintu yongera garuka ngo je nkubita umwana nasi kandi ngo ndabagaburira buri muntu wese ndamugaburira nkoresheje imbuga mu content n'ibindi iyo ni imvugo yo kugayana tu I mean I don't niwaba kwera ko bavuze ukuboko gutanga kwame gufundikiye so I believe yuko if ever umuntu uri kuramushinyagurira kubera umuha it's not a good thing post za Sabine ubwo zishimira mu artist kuri trend kandi afise gisha oya si kuvuga ngo sinazishimiye muga nuko being honest bijya nabivuze kugira nereka abantu ati he's wrong mugazi nta muntu numwe nigeze mburira indero nta muntu numwe nigeze nerekana ko atari mwiza kuvya akora mugabo it doesn't mean yuko unshize muri iyo category yo kunyumvisha yuko ntari umuririmbyi wa nyawe
I will never take that. Uyu mwaka ni mawe kaza tujane twumvikana tutariko turanyerera ku ruhande. Gusa ye navyo ntibirakenewe. Yeah, sometimes bira kugereranije kuraba jewe nta muntu umwe duterana amajambo kuma social media nta nivyo nkeneye mugabo nta muntu umwe azofa ambeshe ikintu ngo dicare ndacemera. Drama mubano wona ba legend akabazo ndakakubaje n'umse nawe ndumviriza ikiganiro wakoze n'umwe mu bagenzi banje n'ufise uvuga ukuvuga ku mubano mufitane n'aba legend habo gudatahura n'ibindi bana nka Loriro harabaye ikibazo sinzi ngo warse kuririmba je sinanse kuririmba sishobora kwanga kuririmba bandisha ushikana ufata n'ingingo yuko tazosubira kuririmba mu stade ibintu by'ama stade kubera ko bitari organize ndaguha karorero kamwe jewe nateguye performance umuntu yari muri organisation ndambwira ati rero je nateguye ibi byose nabirishe je nagiye nkoresha amakaje y'abafungu ntegura ingene zizokwinjira ntegura aho tuzoca and then batubwira ngo baravyanse ngo na bintu by'amapine bizopfa bisubiye kurira ku kibuga and then after umundi mu artiste mbona yazanye yandi mapine ku kibuga and I was like nikuvuga organisation ntiri 100%. Wrong. Ahubwo nibaza ko bivana na equipe canke umuntu. I mean uko vyo babimeze kose twari dukwiye kuronka ama privilege amwe. So umaze kubona rero wewe hari abandi bantu bategura ibintu muga mu nzira itariyo abo bantu ntimuntu ushobora kwemera gusubira gukorana kubera ko kenshi uzo buriko uriyononera wowe nyene atavyuze. So if agents ubiye kumva ngo hari umuntu yaje ngo dukore ntaco nsanga ibintu vyawe ni rupiga je nije nzogwa mu makosa. Bazogenda bavuga ati ya bajya abahungu bo ni vya bindi nyene ni nukuvuga je naho mvye amahera mpomba umwanya nanasohotse n'abafana bariko baravuga urigarisha kandi jewe naje kare timing yanyu yabagoye mu artiste hari wari yanse kuririmba kare bavuga ngo aririmba ubu none nje ca ndirimba nukuvuga vyarabacanze tu. So iyo rero ibintu bitari well organized biragukora ko mu artiste nivyo nashatse kuvuga. Ejo ni hazundi muntu navuze ko nazokorera ku kibuga navuze ko ntazohakorera mu gihe hataje umuntu ari donc yemera ivyo usaba ari professionnel kandi aduha ibintu jewe nkeneye. Yeah. Ego urimo barinzi bakoze nabi mu muziki ariko babeshwaho n'impano yabo ndetse bituma abantu babakunda bivaye n'impano yabo ariko bakuze nabi. Kuvuga kura nabi ni vurugu zahanaha ndekuba nkurekure mfata nkufate ngira nkugire iki ivyo bintu byose gushikora umusidiro matara cabigendera aracabirimo kuko ubu ariko arahangara abantu anytime hera amezi nayo yoguma yiyambara amatimba rendi ntihabura umuntu amhore iyo timba rendi yambaye kabiri which is good. That means you are the headline. Which I am inde mu artiste reka lakini ryose nk'umuntu kuvuga jewe ndabiraba hari nk'umuntu yandika nk'ikintu and then akaca yibaza ngo mu artiste ni yabibona ngo araza kuvyimba and then I'm like there laughing at you. I'm like at least wamvuze bro ntagucanye I don't care. I don't care. Make sure yuko ahubwo yaba bikunda byasaba yuko buri munsi kuvyuka abari umuntu yakuvuze neza cyangwa nabi nico gira ngo mu artiste ameze neza muto. Ego drama dukeneye iki cyane mu muziki wacu no munsi mugihe drama cyagabanyije icongereza gashira imbere kinyarwanda nzindi ndimi zitari mpuzamakungu dukeneye ibintu biri different like everything ngo uri different. Watinye uruvugo rw'abantu none indirimbo mfise muri studio zingene zingana none nozisohorera rimwe ndafise icongereza kuva ku ntango gushika ku mpera mugabo ntirasohoka. No dukeneye iki? Dukeneye ibintu byinshi ntidukeneye kwirefera ku rurimi ibintu bituragishinga ugeze no saha sururimi urumva dukeneye gukonvenka abantu yuko ibintu dukora turi serieux dukeneye gukonvenka aba sponsor dukeneye gukonvenka amashirahamwe dukeneye kwerekana yuko ibintu dukora ejo bishobora guhindura ikintu muri societe urumva nayo kuvuga ngo ururimi kuvuga ngo ujya ngo atambuka nabi kuvuga ngo ujya ngo yambara nabi it's not gonna help anything. Dukeneye gukorera hamwe wumve yuko ubunini bwawe butakwemerera
kwa muri kuraterana amajambo n'abandi bantu muheganirwa ikibanza ca mbere ikibanza ca mbere na kiragoye muto naho bo nyene bo kiguha ukifata muri ivyo Christopher nabonye yanditse ngo yavuze ngo mu muziki nyarwanda ngo biragoye kuvuga yuko ngo niwe wa mbere canke niwe wa kangahe kuko kiri munose afite abantu bamukunda kandi nta gipimo na kimwe gihari cerekana wa mbere namba urazi ko abafana n'aba hypocrite ejo urabona urashobora kugira akanya and then they were like nimero ya mbere tiwe urarenze tiwe n'ugomba kubita ejo agazuda akagira ikindi kiro none tuzofata nimero ya mbere ko ari nimero ya mbere rero nizorangwa n'ibintu uri kurakora mu mwanya muto nimero ya mbere bizorangwa n'ibintu uri kurakora a long term hamwe bazokwicara bakavuga ati you know what impamvu kugeza ino saa muri Nigeria Fela Kuti bagira nk'uku ni kwera ko bazi afise CV yakoze yubatse amateka yiwe yakoze ibintu yakoze muri society ibintu yakoze mu uwo muziki bariko barakora is the one that created Afrobeat birakwiye je ugira nzokwicara ahantu numve ngo ndi king nuko nzoba naraje nga maybe nka creating a sound iyo sound ikazokora abandi bantu bazoza mu myaka 20 iri imbere that would be good to me urumva so kwama rero uri kuravuga ngo je ndi nimero ya mbere ndi bro no kabisa dufise ibihande bitatu dufise ibice bitatu ndakwibutse neza yuko ivyo tuko turayagana Dramati ni bibazo nifuza yuko abakunzi b'umuziki mugira koresha kubera ko narakurikiranye ibiganiro yagiye arashikiriza ariko kubganje n'abafise nanje ivyo nifuza kuyaganaho ariko nkabiyagira mwe kuko ndabishaka n'inshuti mubimubaza no kuri telefone cyangwa nkamushikira dufise ibice bitatu vy'umuzika wa 2 turafise umuzika wavuyeho abatanguye ubona aba boss n'abaguza tunga bari buraya baretse ko batiniza amakontinere nk'abasanti canke bari mu rugendo kwinza amakontinere ariko bigize ibindi bintu mu gihugu bamwe mwarabonye wasitsa ngaho barabashuka dadi mwabonye muri arena nabo navuze ndabavuge ntuzeya afiki yangu bobora nakuja aje muri vacances kwa tajiri pale kwa ravimba boss msanii wa zamani msanii wa kera ariko arabizi turakunda arafise indirimbo shasha bagende bamushigikire na mudibu abarinzi ba kera barafise ukuntu batera imbere tukabona aho bageze aho vyakundiye bakajibura bakagumayo na cyane ariko nakone bakibikira babona kumenga abarundi cyangwa bakunda umuziki ntubibona hari abagiye bagumye buraya kabari bagiye baratera imbere ba DJ Daddy banko crazy band abo bose ntabwo batera imbere ngaha uyo rero banza umukuremo ntabanje kugenda uyo banza umukuremo kwera ko umuziki so wamuteje imbere ntaco voilà ntaco twebyo tubonesha amaso cyangwa ku mufana w'umuziki atavyazi hama kuri step igira kabiri iri hagati haraje basatbi turabona ariko bose tuguma tubagiriza yuko hari ikintu kanaka umuziki batarawushikana kuri na nini nabone bakavyivugira ku muziki wasonye haca haraza mwebwe new generation ubu twe twita new generation sivyo murakora tuvuga ati imitima y'abafana bose bavuga umuziki wateye imbere sivyo numva ni nze zitatu ni generation zitatu ariko ndashaka kumenya kuri Dramati hamwe bavuga ko umuziki wateye imbere wowe yubirabira kuki Dramati amaze gukura iki mu muziki dukamwe abafana kwambara neza n'ibindi a lot of things first of all izo category ko bazivuze ko ari zitatu buri imwe yose yaje irashira ko itafari kujya risanzwe rihari kwera ko siyo yari fondation baje basangaho ibintu ahubwo bakora bagerageza kugira vyiza kurusha so twebwe impamvu generation yacu navuga yuko yakoze ibintu bon vyiza kurusha sinogira ubwoba bwo kubivuga kwera ko twe twaronse ubworohe mu bikorwa vyacu bivanye nuko twaje abantu baramaze kumenyera communication abantu ibintu byaramaze koroha gutanga amakuru urumva maybe amakamera meza yarashoboye kuboneka mugakora ama video meza kurusha kwera ko uburavye video zo muri 2012 gushika muri 2016 si vyatari ku rugero ziriko zirasohoka right now so novuga ko ivyo bintu rero by'ama video meza ama sound meza guhana amakuru vyoroshe byaratumye umuziki woroha kugira iyindi impact kurusha amageneration yose yarahari bitandukanye yuko amageneration ya kera nayo yarafise abartiste bakomeye mu nzira zo kugira iki ziri riche mu kwandika ziri riche mu kuririmba novuga ko ari ivyo en general so ikintu rero twe tubura mu majambo make nacuze tubura yuko buri mu artiste ku ruhande rw'iwanje ngene ndabibona twese tugwanira ibintu biri loko
tuganira ibintu vyo muhira ukaca wibagira yuko urugendo rurerure rusigaye imbere kurusha ubwo ngaha. Merci. Ariko kera ya generation ya mbere yagwanira ivyo muhira bo baraherekeza na president kuririmba hanze. Bobo bariko bubaka no kuja hanze rega ntibigusigura ko wabaye international ubwo wabaye big. Kubera ko ushobora kuja hanze kubera ko waronse iyo opportunity bitakuruhishije. Ariko Mudibu muzuri arimba ikirundi. Inde? Mudibu that's a great jazz artist. Ujya numushira muri category aririmba injyana y'Amerika baba Black Americans ba KERA. Yeah. Aririmba jazz bro. So twe turiko tuvuga abantu bariko bakorera ibintu mu gihugu. Yeah. Ino musi jewe byonyohera byatari. Mbonye Fizo Satbi aribo bantu bariko bafata nimero imbere mu kwinfluence abandi ba artistes aribo twebwe gukora ama collabo menshi ari international, gukora ama media tour ari international, urumva gucreating ama connection ari international, shiramwe amafaranga, zana umu journaliste akomeye wo muri Kenya aze ngaha tembere ahure n'abandi ba artistes bakora ama interview agenda ashingira intaye ivyo yasanze ngaha. We niwe mu artiste ukomeye nimwe dufise murashobora kubikora. Genda hariya invite umu artiste akomeye aze ngaha. Urumva niyaza ngaha twe tuzobona ivyo uri kurakora natwe tuzoshaka gukora the same thing. Ejo tuzozana nyundi, ejo tuzoja muri Tanzania, nzoja muri Kenya, nzobanze ko mfise famille, hari umuntu yaje arakunda ivyo dukora turahuza. Urumva nyimba kugeza ino saha ushobora kugenda mu Bugande ukinjira muri boîte hakaza abarundi 5-6 bakavuga dramatic mugabo ntubona abagande basaze. That means we have a lot of things to do there. Ni vyaye tuzokora na ma collabo na ma media tour ni kuhabaho hantu ukamenyerana n'abantu baho muga creating your connection. Nivyo rero twe turiko turabura kuno mwanya. Nivyo bizokora abandi hakino iki bizokora abo nyene bavuga ko bakomeye arabambe. I mean let's just be honest. None gasha uri kuvuga ko uri wahatari kandi turiko dukora ibintu bimwe twese. Ino musi ushobora gukora video izimvye ejo nkaca ngora video izimvye ukurusha kandi je ntarigera mvuga ko ndi wa mbere. Ntitwitera amateka amashugwe ku bintu turiko turakora vyo ngaha bifite inyungu ziwacu bidafite inyungu umuziki w'u Burundi. Kubera ko nyimba ushobora gusohora umuziki ino musi biroroshe ko wawibagira mu gihe utari kurashiramwe ingufu zayo mafaranga zo gucreating ama strategy yo gutwara umuziki kure. Umuziki nibaze ngo abantu bazokura ngaha bari hariye nuko twe tuzobashira. Nuko hari ibindi bintu novugira ngaha shaka creating ingorane. Oya si creating ingorane But I'm just being honest kubera ko nandi ndakira birambabaza tu. Voilà kubera ko mu bindi bihugu barondera amakora ari international my G. Kandi kwereka impamvu umuziki muri Tanzania wateye imbere. Diamond akora umuziki bakiyukora la salama. It was actually good nkuko natwe ubu bimeze neza ngaha. Mugabo nta umuziki muri rusangi ntiwari ufise that vibration yo kuvuga ati bana birateye ubwoba abantu bose baravyumviriza abantu bose. Ico gihe muri Kenya hari umuziki urenze vyatari. Ico gihe mu Bugande hari umuziki urenze vyatari. Urumva the only thing yakoze yibajije kuri video nziza no kuri collab. Arageze igihe bavuga ati arageze igihe bavuga ati nta ndirimbo nimwe yiwi afise. Yari afise collab gusa South Africa, America, muri Africa. Urumva ico kintu uri kuragikora abantu bose ayo ma nation yose muriko murakorana. If you guys are doing hit songs broski ahantu hose baza kuvuga ati hari umu artiste munyuma ntibaza bagivuga ngo hari umu artiste baza kuba bavuga ati hari aba artiste kubera ko nabandi bari nyuma baza gukoresha iyo nzira nyene. Kugeza ino saa Harmonize arafise featuring na Burna Boy. Uravye featuring Raven afise n'ibintu biteye ubwoba broski. Raven niwe wa mbere. Ni ibintu biteye ubwoba ukagira featuring no mu Buhindi mu bastar mu Buhindi. Nukuvuga bifise nk'imiliyoni amajana. Nukuvuga twe turicaye ngaha twe tugwanira intebe idahari. Nukuvuga iyo ntebe burya ntayihari. Urumva dufata amafaranga tuyajane hanze tuje kwinvesta hanze.
avec stratégie kubera kugiye kuyinvestisa hanze uzogenda bazoyagukubita tutitwaye ku rurimi done gashamu ko mu mushwanira ururimi ngo yaririmbye Kinyarwanda yaririmbye Kirundi ejo ni naririmbana no mu Nigeria bibaza yose nzoyikubitsa mu Kirundi ndakeneye kuzana rya fan base yari ni kuvuga nzogerageza gucanga usanga ndiko ndirimba ikiyoruba ndiko ndirimba icongereza ndiko ndirimba n'ikirundi gike rum aho ndiko ndatahura rero tawo ndi ontegezo ko gutahura kubera ko nanje tuyage turi mu kiyago yes sir turi mu kiyago n'aba investors rumva mu bindi bihugu hari abantu bitwa aba big ballers abantu bari tayari ku investisa amahera badakeneye inyungu zanyu rumva n'abantu baba bari proud kumva ko bagendana n'umu artiste bafite amafaranga menshi bari proud yumva yuko bashobora guterera umu artiste badakeneye kwicara ejo ngo burya mubiri ngo wapi kwe ngo pourcentage ngo namuhaye ngo miliyoni zanje zitatu ngo none bo bashiramo amafaranga menshi ugiye kuraba burya mu team yose y'aba artiste bakomeye barafise ubutimu bwabo bahura bw'aba boss atangorane n'imwe bafise nibo bantu babaterera bro twe nibo bantu dukeneye ngaha kandi ico kintu kitabaye burya tuzosanga tutamba twirorera kubera ko izo collab ntuzozikoresha amahero uri kurakura mu muziki kubanza kuraba ko n'ivyo muziki yanyu bayitahura ushobora kuba batabitahura bivanye barabitahura kubera ko baradukunda ejo bazokubwira ngo uririmbire umwana wanje muri anniversaire mugazo cha kugira ngo ndaguha $100 none wewe uzo $100 ucikoresha ikatana icupa rya Hennessy riri sawa tajiri ndiko ndaguha karorero nukuvuga $100 ubu ntigikwira rega na audio yonyine ni make vraiment ntigikwira na audio nukuvuga hari abandi babire hari abandi babire mwicarana ukabuzi yuko ati n'imiburi $5 zira $100 ni mastering yonyine none niumva ingorana hano zi nukuvuga abo ba big ballers nibo bantu ba mbere muja muri boîte urumva bakakudugiriza brand cause you're not gonna spend barahari kugira we wicara hejuru baba bicaye ngaha hejuru y'intebe urumva ucuhagarara ku ntebe and then nuko gusa n'amacupa nukuvuga wowe n'umuntu akubonye yajyana avuga ati that artist is actually crazy urumva sibaze kuronka aba big ballers tuca turonka abantu bagira iki batanga formation ku artiste tanga formation ku atavuyemo n'umwe atanumwe avuyemo wumve ko ari itegeko kubera ko twese turayikeneye benshi n'abantu twaba twicaye kwirigara bakakubwira urazi kuririmba ukajuja muri studio ukaririmba kugeza ino saha hari umuntu ushobora gusanga muri team yiwe atamu PR afise ata stage management afise muri team uriko uranyumva ata studio management ufise muri team benshi urumva ivyo rero n'amakosa tuba turiko turakora naho tuba turiko dukora ibintu vyiza nukuvuga ati mu gihe rero ivyo bintu twagize iyo formation akaza umuntu akatwigisha kamenya aho ushobora guhagarara where you supposed to stand broski ejo twaba turi abantu bahatanye twaba turenze sadbi kwisanga muri Afrima urumva baririmbyi benshi abafana benshi mu muzika bari biteze byinshi kubijanye n'amahiganwa mpuzamakungu bivanye n'ahantu hamwe mu competition menshi twabuye wagiye uraboneka bari kumwe n'ivyamamare den twabonye uri kumwe na bien muri Kenya kandi uhagaze neza umeze fresh benshi bari bakwiteze ko byinshi ariko Sadbi yaragize bakwashika muri Afrima amaze kubashika muri Afrima ntivyakunda yuko atahukana ibiganwa aragaruka amaze kuba agarutse yaravuze kwijanye na support aravuga ko igihugu kitadushigikiye n'ibiki dushaka ko investisa twagira ibiki tukinkijana naija nkagira ibiki ata investment y'igihugu birimo bigatuma ubwanje numva nshize intege abarimvye bandi bigatuma ne wijana naija gute gupambanira umuziki kandi ari Afrima gutumi ushobora kuba birihira that would be crazy biravana kontra ariko mu vyo yashikirije yavuze yuko dépense ni that's koje amafaranga menshi nina ashobora kuba harimo ikibazo ikintu kimwe baba barabarihiye je nibonye amaso yanje abiri ushobora kuba ari amahoteli kuko bose hoteli bashikiye mu hoteli imwe bose element ba Kensol bandi bose bashikiye mu hoteli Kensol bugiye arasanzwe ari je sinzi namubonye nayi je sinzi ushobora kuba yagiye muri team maybe ya element birashoboka ko hari abarimvyi benshi hajya ba Harmonize bari hajyanye nabo bamwe tugize tubona cyane ariko nibaba umu artiste yimenya da iyo award izobirimo balaki ntaco icyo nashaka gushika ko ni
wowe mu vyigwa wakoze canke mu makuru warabajije mu bagenzi bawe canke igihe waseruka muri aba award akomeye wasanze kuboneka mu award ari international bisabiki wasanze hakenerwa iki mbega Dramati wasanze kuri Dramati yaburi iki kugira sho gushika muri izo award na cyane cyane mu gihe twari tuzi neza aya barundi bose twiteze yuko burya kandi ubugenda cyavyizera yuko anytime show gusanga handi hantu cyangwa kubona handi hantu bikava cyabandi hantu award first of all ni bikorwa vyawe bikorwa wakoze mu mwaka oya ururimi si vyata mutaje muri Trace Award hari abantu baza bakaririmba indirimbo y'iki udashobora kumvuga ururimi rwo ariko kandi abantu bose bari muri salle time n'umwe ashobora kuyiririmba ubwo ugasanga yari haje kandi ugiye kuraba kuri YouTube ugasanga he's not even that big ugasanga ni artiste asanzwe vyatari nibaza ko first of all ni influence umuziki wanyu ufise yeah ingene uri uvugwa ingene bawufata second ni ya connection ariko ndakubwira hari abantu ama award ababa bakaba bazi yuko bari kubera ko basanzwe barubatse iyo connection ubu bizi ati actually narakoze kandi ni izina ndarifise na connection ndarifise kabuzi ko aho hantu haba cyo kimwe nkuko hariho nabandi bantu ba izo by'amatike ivyo vy'ibiki batirira ari ishira hamwe nyene ribarihira kubera ko ribajya abatumiye ngiye bivana kontra nyene bivana nyene barakuraba bakavuga ati you know what uzoshobora gushika ngaha nutsuruhise ivyo rero twe navyo dukeneye warubatse iyo connection warubatse iyo stand up ubufise abantu uvugisha tu bakagufasha mu ivyo bintu igihugu kiza kuza kugufasha mu nyuma kiza kuza kugufasha gute kugeza ino saa hari nk'umuntu ashobora kuvuga ati turakeneye igihugu kidufasha mugo umwajije ati ushaka kigufashe gute kaburi inyisha kwishura tuzagushira ama miliyari menshi mu muziki bayahende okay arahari bayahende structure yanyu imeze gute mwiyubatse gute kandi domise mutayemera nyene nivyo ndiko ndakubwira erega ikibazo cyabajya nabo ni kubera ko nibatahura jewe natangwe amafaranga ya leta yose cyamwishira hamwe jewe nivyo nyene ndiko ndakubwira mutegerezwa kuba mufise structure mutegerezwa kuba mufise ikintu cubatse urumva ntibashobora gufasha umu individu umwe iyo zoba ari sponsor baguhaye mugabo ushaka gufasha umuziki ndundi nuko muzoba mufise ikintu mwubakiyeko gihagaze hambaze baraza baza ati atwashizemwe amahera raporo izova tuzoronka raporo nkuko urumva ivyo dukoze bizofashwa nta kintu na kimwe ushobora gutanga mu mafaranga just like that mufise n'ikintu mwamurije ko ya nka Micardo musicien uno mufise cooperative dusami abari ejo wa Micardo nabo ni mudusigurira ibintu murimo confesse de pesi wewe ko je nariyumvire kuza mbaza ibibazo kabiri kebana imyaka mu bintu nazi mugabo ni imyaka 40 iheze yubatse karani icyo nabagije none muri yo 40 mugiye guserebra akahe kazi makoze nimugiye guserebra mumbabarire jewe ndakunda kwisanzura ariko oya abaririmbyi ni bake bafise ariko nkibaza none mugiye hanze nta muri amikari nta impapuro za amikari bakenera tugerezwa kuba urufise none umuntu uze umunywanyi wa amikari shinde umunywanyi wa amikari urafise karata ya amikari domizi nibarayima kubera iki batarayima naranagiyeyo nsanga nta mukozi n'umwe ahari I'm for real je nabonye hari umuntu yavuze ngo urumva ngo abaririmbyi bavuga babafashe ugasanga ngo nta nuko baranahonyeza yikugura bro haba hugayi nta muntu umwe atonda ubona ho kugira nivyo igituma nzanye kino kintu abantu bamwe turakwiye kubasiviliza abarundi faut pas ko kiri cyose kibintambara ikintu cyose simaka kibintambara kuko umu artiste nka Sadbi agiye kuri airport mumenye akidoga biga nibazo vyora ba Masad mu bindi bihugu aroza Tanzania Basata nabonye Diamond gusa yidoze gato bro Basata abonye baca bicara abonye nabaye ikibazo cy'umurinzi yarinzi indirimbo zitababo bakabahamagaza je nabonye inama barape barapcara abonye rapcha bamuhamagaye indirimbo aririmvye akora musi aranasaba ikigongwe harazwe inyamakuru urana ibintu byo biri seriye bro yego byo biri serious la fois passée madame présidente yatanze niba ari miliyari zingahe kuba konti creator n'abantu ze n'abaririmbyi
n'abantu donc social media ariko ndabwira aya mahera baraza hagiye barazakurikirana barazahaca sasa twebwe ngaha hari cooperative de musique hari niyo amigado de musique bari yemwe naho bo yashira ntitwone yaci kubera yavyokunda yamuca mwiyandika none jewe nakubwiye ndimo kwereka inafisi ikarata sinzi wagiye ndi yagusinyiye ndagusiye uje hanze ko ari urupapuro rwa amigado de musique bisabwa ni cubahiro mukuru wishira hamwe oya sinye ni cubahiro oya aragifise icyo cubahiro ni nyakubahwa ni cubahiro mukuru w'igihugu yego sorry ni cubahiro ikibazo oya kwe hari undi muntu babutanye ni cubahiro son excellence nyine cubahiro sorry oya ni mumfunge munziza ubusa uyo ni nyakubahwa so nakubwire nyakubahwa uyu mukuru w'ishira hamwe ya Michael Denizis mu Burundi niwe yansinye kandi ni kubera kugora urupapuro nta muntu umwe bagwima rega ntibashobora wowe gusa uri umumambe oya utegerezwa kuba uri umumambe ni kugira uri umunyamuziki wowe uri umunyamuziki uraririmba umuziki okay ishira hamwe rirakuza kubera ko bari abazungu bakubaza ati none ukora iki ndi umu artiste atwereke ko igihugu kizi ku mu artiste kiya rupapuro ni gutanga ni kuvuga rero nawe ntuzufatira abantu mwizo kubera ko uzi ko usanzwe utanga urwo rupapuro ariyo yo nyine nguvu ufise ushaka kumvisha abantu nko kumengo ni bigaba ni bijuju ntibazi ivyo barimo making sure yuko you are doing your job wiruke muri za OBDA wabwira ati twe dukeneye ibintu byacu twari mutabikurikirana bro kora kazi nta numwe nimu ndavuga na nivyo inacho gituma hari abaririmvye benshi twe turababara vyatari kumva ko amarira yacu dafise hano tuyatwara na leta rega ico kubera ko nta nikori mutanga nta kori dutanga kubera ko none tuyitange rivuye he kandi na obedi mutazi n'icari cyo urazi ko obedi hari bwa droit d'auteur none nibaza niyo ayo ma facture yo muri obedi kandi risinye rega droit d'auteur nyine cyo wahoze ari umukuru w'igihugu yakwigendera none abo nyene ba amikasi bo bari bakwiye kuja kubikurikirana ibyo bintu byacu bazine bahora muri obedi ndaguhe ndaguha akanosho gato muri obedi urazi yuko indirimbo yawe ivugije nko muri arena sivyo cyangwa nko muri Mali bahari hose kabara hose baharura intebe none bajya rega namahera bategerezwa kuobliga umuntu wese afite umuntu wese afite ikintu gisora umuziki gutanga amafaranga endera ayo mafaranga akaje hariya bonyine nibo bamenye ingene umuyagabura abatise bivanye n'amataxi ya miliyari menshi none ni menshi vyata hari usanga hariho n'inoti itogwa ariko gusanga n'inoti itogwa mata yo mubona Hage usanga n'inoti ugasanga ikigo bidya kirahari kije gukingira umunyempano kandi nyimbi iryo tegeko ryarasinywe ya droit d'auteur nuko amafaranga mu mataxi obedera hari regira kora bakora yajya ku macuniro muto none uribuka seminari twakoze muri Bounty Boy ya ndavyibuka none yavuye mwiki ko badusigurira ngo urumva ngo twengo natwe turacafise vyinshi kandi ndazi yuko abategetsi bacanga mugabo je kintu nashatse kukubwira nuko igihugu ntigishobora gushigikira kiyorera kitabona aho gicisha ibiko nta mafaranga ya leta aca mu minwe y'umuntu amafaranga ya leta aca mwishira hamwe muri koperative asinya ko abantu benshi bamwe bagira aho bayabaza n'amafaranga bayingo bana kintu nyamukuru abantu bakunda kwirengagiza je namashaka kuvuga misi yose wewe uri mu artiste teka kwishinga kunywa amashisha reka kwishinga kunywa inzoga urumva fata ayo mahera umaking sure ko ufise savings ku mwaka uvuga ati umwaka uza ndashaka gukora kino kintu shout out kuri D1 nabonye yaruguru iduka ry'impunzi let's do the same thing urumva ejo wicara uzi yuko ati ninabura investment ndafise ikindi kintu kizoza kiramfasha mu buzima bwa misi yose kubera ko umuziki is not promise nje nshobora kuvyuka ejo ngwaye ngaba kambaga umuhogo bigasaba ko ndirimba mu myaka 5 muzoca musubira kudutwengera haje none mu gihe urindiriye ko igihugu kigufasha mu gihe urindiriye ko nakagufasha ryaduka ryawe gibiratu zotuma sante nibazo bishira ku isoko y'abantu oya je very soon turakora ikintu kandi nzobatumira nzobaha invitation ego kabisa ntaco bakunze umutanirwa TV ndacagana Dramati nababwiye ko tuyaga ku bibazo bimwe bihanze umuziki wacu n'iterambere ry'umuzika nacanche mu byo atigeza ashikiriza mu biganiro yagiye arashikiriza dukeneye byinshi ubu birateye isoni kubona umunyamuzika aho kwitura Michael Denizis na Obedea yitura paeje birarenze cyane nanje naragiye
none karibaha amafaranga oya si tanga amafaranga rega y'amafaranga n'amafaranga yo gukora kandi urayasubiza umugambi w'umukuru w'igihugu none mu gihe hari umugambi kandi nawe uri umwana w'igihugu uri umujene kandi akinduga president ari uguma mu mufite opportunity nyinshi ubu paese niyo mwitura none tugire gute n'aba content creator aba influencer bitura paese none tugire gute amafaranga yarahari ari muri paese oya muri paese ntayahari muri paese hari amafaranga y'ugwaruka twese owe mu bigo vyinshi hari resource ya revenu muri muvuza obedea zande zose imiziki yanyivuzwa ariko kubivuga twabivuze mugabo umusani w'umurundi n'umusara araryoye arabara akora umuziki batawuvugije mu kabari uzomubwira gute yuko nyene akabare azogira ahubwo muca mutanga gusara ngo babara ngo ba DJ baco nibavuze indirimbo z'indundi yaje kwera inzorondera ingene saba umubonana na nyene icubahiro birakunda vuba nihagaze vuba jewe vuba urimo muri list urimo I know shora yego oya barabimbiye mugabo nje nshaka jewe totomo bugira ugurura radi oya ibiyago nyene biteza imbere ega byose birakunda ni mugenzi w'ugwaruka none sije ndiko ndakubwira nyene ugwaruka bagira ngo akapucho cy'umutotemze yakabahashe president mubonanye baza ngo atahuko oya munabonanye n'umukuru w'igihugu rega ntubukira umunyagihugu asanga oya nawe nababizi rega nutahuko mani mu buzima bwawe igihe cyose umuntu wese wabonye twese cyose by'amaseminari kweri kuva mbaho oyi no cyaro twarayiriye nanje nari nta ngorane mugasi ndara mukuru w'igihugu nkuko kweri kuva mbaho izina nyima maze kumubona rimwe cyo gihe hari kuri volleyball cyagiye habaye match rimwe gusa fo rero mutamara kunda abajene cenga jewe vraiment jewe zomamagara nzo nakuririmbira for free oya kubuntu kabisa mutama je nabwiye ubonanye na mutama ubonanye n'umugenzi w'ugwaruka aratora abajene ko dukenye aratora ibibazo by'abaje uzobona kubwiye ati uzobona tubwiye ati twe turamaze kuryamwa amahera menshi umukuru w'igihugu mutama ni pro arakubwiye ati wewe mbega wavuze ngo ukeneye iki mutama mayinite kwe mayinite mukuru w'igihugu arakwaza isho ukeneye ukambwira ukeneye mayinite uvuga gute inzu mugaseke eka guha inkwavu ukaja korora shara ukayigurira oya wambajije icyo ushaka ariko ati amayinite nze amayinite yoraze ni yangahe nka 30 miliyo yego 30 miliyo 20 miliyo niwe si parcelle je kwere yambajije yari cyubahiro mukuru w'igihugu nibyashika tugahura nkaba n'imbere yawe ntimuzomva icyo nshaka kwera icyo nshaka n'inzu mugaseke oya agutera aguha imigambi ukaja plus cyane nk'umujene uwo musaba basi aho agiye bagiye mu basotse mu bihugu oya hari ibintu byinshi byo kumusaba ndamurajana nyine cyo kintu gikenewe nawe yarakivuze mutamara dutahura hari blague tu mze wacu badutahura hari ibintu byinshi jewe Imana yarantiteka ndaja ku ishure gatoya ndatahura ibintu bimwe umuntu nkujye nashobora kukuza imbere wewe nuko kenshi uri hanze kenshi amaseminari aburi hanze ari ibintu by'abajene babiba uri hanze ufite amashuri n'umugendo z'akazi nawe hanze ariko mutamubona ko bijanye n'umuziki abitahura cyane wanabonye ko ari mahani he akiriku za gandi kandi kajyo twageze ugiranira ikiyago no gusaba kibantu araceno ntare kugira kuri private tuko turamubwira amafaranga yacu akahera za Maribo na za Arena franga tuko turamubwira tubaza amafaranga yacu ingena akora mu gisagara donc uri umuririmbyi cyangwa uri mu content cyangwa uri mari celebre amafaranga bigenda gute kumva avuga ku murongo amahisha ariko mwe namwe mutaburi yageye muraya consome niko mwamubwira brand yanyu birenze cyane kuruta amafaranga mwinjiza mukuru w'igihugu mwambwiye ko yarera muri Maribo acavuga ati rero mshagaza tukaje ko tsiseriye acavuga ati mutima karari mibira yanga nta kindi kintu yokubwira mara comedy nta kindi kintu yokubwira wowe maze kumubwira ko yarera muri Maribo urarondera impamvu ituma guhanura agwa n'impanuro agwa n'umwongozo agwa n'inzira Landry umuntu akuze kirazira ko gutora ikosa asanzwe abizi reka nakubwira oya rega ni amafaranga yanyu mwajahe urafise inzu mu gisagara wowe ushaka nubaka inzu murajya amadolari yo kuri YouTube amasinga amasinga nta famille mfise
Murumva bizorangira gute? Kakunkora je urambabaje kubona bizorangira gute? Ambwiye Jenye niyo yabandi jenye ne basi. Ugeze Yabandi nambwiye yabandi jati no ko muronka amahera menshi. Turi turubaka brand. Cyangwa turamusigure. Iyo mu artiste yubaka brand. Kurute yatubajije kandi ivyo drama vyemereye. Wowe zimuzo waziguza ngani mba santere waziguha. Izi naziguze Dickies. Yaziguza ngani waziguye hanze. Cyangwa santere waziguzani. Aziguze hanze. Wowe uguze imuzo kwa santere izgaze zero bye para biganga uzigura nga. Yanushatse kunyumvisha iki. Nukuvuga amahera mwumvisha ati twe tuyakoresha ibintu byinshi bitandukanye. Voilà. Harimo ibi, harimo no kubaka brand. Mwe rero mwamubwiye kubaka brand, rero mwati. Jewe kwereca nigira bari. Yavuze yuko agiye gusenga. Yabwiye ko agiye gusenga. Cyangwa yagiye mu manama agiye gutora abantu kuri rapport nka 5 araca muri ville abajene ari uku muri ville kwa pole no kwa Guroni kwa muri Maribu haki nusanga ebana oya twe turiko twerekana ko igihugu kiryoshe voilà ko tugiye gushika ro mu gatondo twe tugiye muri bombo class gavya bitahura oya jewe wamaze mbego bazi ko mutama waraza no gutembera ya muzafi landry focus kandi mwabize focus sawa wamaze kumbabaza amaze kumbabaza mbendi yawo nyine mubesha mubwira ati muta twebwe turorora umunsi yakubwira ati nze kurabahororera mubwira ati zarapfuye satagora kunyongera izindi ushaka kwambara umuriyoni winyiza 500 byose birakunda kabya tegura drama titre ku mutanirwa TV tubashishamo tugatwenga kugira ikiganiro kibandanye kimeze neza kandi mubandanye mutahura byinshi drama jewe ngomba kugusezera ndakubaza akabazo ukanje kanyuma drama timuri nagatima yabafise umugambi ugarukana gatima canke bizura kuri Snapchat na YouTube kugarukana gatima no kuvuga gukunda undi canke uri single jewe I'm very single and I'm not searching. None wo musheri wo kinaze kuzambaza ati kweri kwambwiye wavuze kuri single. Ninde aza kuza kumbaza ivyo bintu kwanza? Tagara kumusomesha ngo sheri oya ndavyemeye. Nini sigura za kwa ndiko ndakubesha. Very single. Bogari ambara neza, staff imodoka nziza. Nibaragukosora muti. Ubizi gute ko narakosoga? Mugerageza. Naragukosora. Mugana nta mukobwa mumarana kabiri. Wakuzutane kwa TV marana kabiri ndakese barandotse uri kumwe nande Valentine is coming, where is your girlfriend? We swari mvya nagatima twese ndokora ama challenge nagatima muta making sure yuko ari buye ndakeye mugabo je singwaye wangu ndakome ushatse kwigira ngo umuntu atagira imitima ushatse kwerekana ubube gito bwa so kwa ucanye ni kuri table ama uragatima Ega nagatima kama penzi nikataga umuntu yo duhuye ari haro bigine mbaravyimbye Landry hezi kijanye yere mbaravyimbye sasa we reka ariko ko biri gose drama takere umukunzi kiri umukunzi kandi afite amafaranga naze kunduhisha cyama hera afise ndake wa mukunzi wanda kubwira ati muzana yide tuvange tugire konti imwe sheri kugira twifashe sivyo gusa je nta musheri nimwe ndarondera urumva mugabo niyaza nkumva umutima urabinyemereye sawa mugabo nuwo muntu nawe bisaba ko azoza ari tayari kabisa twese nta mitima tugira dufite ingorane nyinshi drama mu gusozera duhamagarira abantu mu Paris mu Faransa Amiens abantu muri Toulouse le 21 turi kumwe and tuhurire twese hajya tumeze neza turi en forme Amiens ni le 14 février kuri Saint-Valentin visa ari anagukumbuye ibintu by'ama visa passport yawe yari gukumbuye kweli cyambere umaze amezi menshi mu Burundi kabisa wavete mata fozo asora imiziki gashasha none urinda gusohoka aruko ugiye gukora umuziki la fois parce que nagiye mu Faransa ari giye gwaye nico kintu gitangaje jewe ntuzokwicara ahantu harurira ubuzima bw'abandi bantu yatse kuba harurira none ga wari watevye oya none nimba nashaka kuguma hafi ya famille muhira ryohegwe diaspora locale
babandi bana wangu uko guciwe babituye kwa matirifaze wakanyosha nitwigira tunanirwa guys don't subscribe ku Mutananirwa TV Drama T akajambukamo kuba Go check it out the song. kaka tugeze kuri 20 man 20 subscribe bro Hey, congratulations. twatanga kuri ebana You're doing kuri good. sufuri turi kumwe je nawe You're doing good. Doing good. ikintu ciza cyane ghost twakuje 20 no munsi ni ikintu kirenze igeno cha Drama T gifite 220 na some viewers kuri Doing YouTube good kabisa. ikintu ciza kandi yadufashije yaduha interview atiteze ngo bafite wasabu bangaye ngo bazurabwa nabandi Yeah. mugabo vyaragenze neza tumushimire Let's do it. yeah ndabakunda cyane God bless behind the camera Juma Jux nadufashije kugira amasanamu abashikira ameze neza cyane gose Juma Jux hariho n'abasanti barahari bari behind bagucira abandi ndabakunda cyane tayari baba